Ahambaye cyane ni amakuru yihutirwa aho Perezida Evariste Ndayishimiye asibye kujya mu nama mu Bufaransa kubera amakuru yari amaze kwakira ko akimara gusohoka igihugu ibihangange muri CNDD-FDD bihita bimutera kudeta nk'uko tumaze iminsi tubibabwira, aho hari abajenerali bashika muri batanu barakajwe no kubona bari ku rutonde rw'abo Perezida Evariste Ndayishimiye yashakaga kugandagura kugira ngo azagumane ubutegetsi igihe kirekire. Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Ni iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kuba namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mbonesha kuri yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imbonesha kure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agizwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho ino mbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane, aho amakuru ari kudushikira yemeza ko mu Burundi ibintu bitifashe neza habe na gatoya, aho hari ubwoba bwa kudeta, aho amakuru adushikira yemeza ko hari abajenero bakomoka muri CNDD-FDD bifuza gukuraho Perezida Evariste Ndayishimiye, akaba ari nacyo cyatumye Ndayishimiye asibya urugendo yari afise mu Bufaransa, urugendo rwari kumuhuza n'abandi bakuru b'ibihugu batandukanye harimo na Perezida w'u Rwanda General Paul Kagame, aho amakuru adushikira yemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye agisohoka igihugu hari hateguwe kudeta ikomeye cyane, kudeta yari gukorwa n'abasendede-FDD, aho amakuru adushikira uwari kuba ari imbere muri iyo kudeta ari General Prime Niyongabo, hagakurikiraho General Gervais Nirakobuca, hagakurikiraho umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, hakaza General Silas Ntigurirwa ndetse na General Bertin Gahungu umaze igihe upfungiwe mu mpimba, aho amakuru adushikira yemeza ko ifungwa rya General Gahungu rifitanye isano na kudeta iriko irategurwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho amakuru adushikira yemeza ko umwanya n'umwanya igihe cyose mushobora kumva ibintu bihindutse abarundi bakiruhutsa, dore ko abarundi batari bakeya bakeneye iyi kudeta kubera aho ubuzima bugeze, ndetse benshi bakemeza ko umujenerali wakora igikorwa c'iteka nk'ico atazagera yibagiranwa mu mitima y'abarundi, akaba ariyo mpamvu benshi mu barundi bifuza kudeta imeze gutya. Yagiye ntiyagiye, ibihuha ni byinshi i Bujumbura. Ku mugoroba w'ejo haheze ku igerekerezo rya 28 ukwezi kw'icumi 2025, Perezida Evariste Ndayishimiye yari gufata urugendo rumushikana i Paris mu Bufaransa, ahateganijwe inama ikomeye ku bibazo biri muri Kongo no mu karere. Inama yateguwe na Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa afatikanije na Perezida wa Togo. Hitezwe abaperezida batari bake barimwo na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda na Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo. Inama izotongora aho bukera ku igenekerezo rya 30 ukwezi kwa 10 2025. Amakuru yakwiragiye ku mbuga ngurukana bumenyi kuva ejo ku mugoroba avuga ko Perezida Ndayishimiye yasibije urugendo ku munota wa nyuma. Urubuga rw'ibiro by'umukuru w'igihugu Ntare House ntirwigeze rutangaza ko afise urugendo nk'uko byahora bigenda. Ibintu byifashe gutya mu gihe userukira Ubufaransa mu Burundi we yaraye atangaje ku rubuga rwe rwa Twitter ko Uburundi buzoserukirwa na Perezida Ndayishimiye be n'umushiranganji Edouard Bizimana. Ubuserukizi bw'u Burundi mu Bufaransa ntabwo bwari bwamaze gutumira abarundi baba mu Bufaransa mu nama izabahuza na Perezida Ndayishimiye hirya y'ejo ku igenekerezo rya 31 ukwezi kwa 10 2025. Ibihuha byinshi cyane muri CNDD-FDD
kuri uno mugoroba inkuru ivugwa cyane mu basefede ni uko Perezida Ndayishimiye yasibije urugendo kubera atinya kudeta yoba yateguwe na bamwe mu bajenerali bahoze bagwana muri CNDD FDD biganjemo barya batanu bari ku rutonde rw'abagomba kwicwa mbere nyuma ya Generali Arengiyome Bunyoni. Hari abasanzwe ibihuha bivuga ko hari abasefede bashaka gutembagaza Ndayishimiye. Ifungwa rya General de Brigade Bertin Gahungu rirafise ico rifana n'ibyo bihuha, ndetse amakuru adushikira aremeza ko Bertin Gahungu ari umwe mu basenzi FDD barwanyije ndetse bakoze bishoboka cyane kugira ngo Ndayishimiye areke kugumya ata igihugu mu manga. Aragenda ntagenda, kugeza ubu nta muco uriho kuri ico kibazo. Umenyesha makuru w'iradiyo y'Abafaransa RFI Esdras Ndikumana yatangaje ejo ku mugoroba ko Perezida Ndayishimiye yasibye ku munota wa nyuma, anongera ko uno munsi mu gatondo hari hateganijwe ibikorwa byo kumugondoza ngo ntasibe inama ihambaye. Ibiri bijejwe kumenyesha amakuru muri Ntare House ntaco byigeze bitangaza, nta nico biravuga kugeza aka kanya. Muri Nyakanga 1987 Perezida Jean Baptiste Bagaza yitabye inama y'ibihugu bivuga igifaransa yabereye Quebec muri Canada. Nawe ico gihe yagiye akebwa ariko baramugondoza. Ari muri iyi nama niho hatembagazwa n'abasirikare barongowe na Majoro Pierre Buyoya. Ndayishimiye nawe yoba atinya ibihuha bivuga ko ashobora gutagaruka hamwe yoja mu Bufaransa canke yoba yagiye atabimenyesheje. Kugeza ubu amakuru ya nyuma yerekeye Evariste Ndayishimiye atangwa na Ntare House amwerekana ariko asengera imbuto z'ibiraya ahitwa Inyabisindu muri Mwaro, haraciye iminsi ibiri. Hagati aho Musitanteri wa Komine Nyanza yatangaje no munsi ko Perezida Ndayishimiye azogendera iyo komine ejo hoho bukera, ni ukuvuga ko nawe nyine inkuru ayitanze ku munota wa nyuma. Amakuru adushikira kandi ariko araturuka mu bantu bacu bari muri CNDD FDD aremeza ko bashaka gukuraho Ndayishimiye kubera ukuntu amaramaza igihugu ndetse akamaramaza n'abarundi, kugeza naho abarundi batakibasha kwemera ko ari abarundi bivanye n'amajambo atangazwa na Perezida Evariste Ndayishimiye. Amajambo atangaje kandi amajambo ateye isoni, amajambo benshi bemeza ko ari amajambo adahwitse. Benshi bakemeza ko ubutunzi buri mu kaga gakomeye cyane kuva Ndayishimiye yashika ku butegetsi, aho yibera mu njya gusa ataco yigera akora. Amakuru adushikira aremeza ko abajenero bashika muri batanu aribo bashaka gukuraho Ndayishimiye vuba na bwangu kuva bamenya umugambo hari, aho hari amakuru yagiye hanze atanzwe n'umutambukanyi wa Ndayishimiye Angeline Ndayubaha, aho yayaze n'undi mutambukanyi mugenzi we akamubwira imigambi Ndayishimiye afise mu ntumbero yo kuguma ku butegetsi, aho yamubwiye ko hari abajenero 4 ndetse na koloneli umwe bagomba kwicwa kugira ngo Ndayishimiye abashe gutegeka igihe kirekire. Iryo banga Mukaneva akimara kurimena niryo ryamukwegeye kugeza n'uyu munsi, aho umwanya n'umwanya mushobora kumva atewe kudeta. Abajenerali yashakaga kwikiza n'abajenerali bakomeye cyane bagombaga kuvamo nyuma ya Generali Arengiyome Bunyoni. Abo jenerali nta bandi ni Generali Prime Niyongabo, Generali Gervais Ndirakobuca, Generali Silas Ntigurirwa, Generali Bertin Gahungu ndetse na Koloneli Reveriye Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, aho amakuru adushikira yemeza ko abo bajenero bose bababajwe ndetse bakarakazwa cyane n'ibiriko biraba mu gihugu, ndetse bakabona bari ku rutonde rw'abagomba kwicwa nyuma ya Generali Arengiyome Bunyoni. Ibi ni ibintu rwose byazanye icuka kibi cyane muri CNDD FDD kugeza aho abajenero
bifuza gukura Ndayishimiye ndetse bakaba bari bapanze kubikora uyu munsi akimara gusohoka igihugu, naho amakuru yahise amushikira hakiri kare iby'urugendo yari afise agahita arusibya. Mu bisanzwe Neva nawe arabona ko byamutaye ku w'amazi, kimwe abona General Baraba neza Prime ntasubire kubazunguruka. Ibisigaye twese mu Burundi ntawe bitogwa neza hamwe hoca kudeta, urabye ukuntu turarira amazi twishwe na Kigoyi muga agarara ahazi nk'uko yabivuze. Ni ibintu bibabaje cyane kandi ni ibintu biteye ubwoba. Gusa njewe we burya ibihugu bya Buraya birabona ukuntu natwe Abanyafurika tutabaja inyuma. Ni gute Macron ategura inama nk'iyo isa nkaho ibiriko bibera muri Kongo bimubabaje, hama banyakugorwa bakamwiruka inyuma. Cabikoze iyi kudeta turayishaka nk'abarundi, yaba Neva yarasohotse ngo kudeta ikorwe, kuko turabona neza ko turushe kandi turabona neza ko ibintu bitugoye cyane. Undi nawe yagize ati iyo numvise muvuga kudeta numva rwose binezereje, ariko ngategereza ko iba ngaheba. Nukuri turarushe kandi turagowe, igihugu kigeze ahatemba. Undi ati umutindi arota ico ababaye. Nukuri mwana mudutabare iyo kudeta ibe, kuko biraboneka neza ko ibiri kubera mu gihugu biteye ubwoba ndetse bibabaje cyane. Nukuri uyu mujenerali wadukuraho Perezida Evariste Ndayishimiye yazakwibuka imyaka yose Uburundi bwazabaho. Iyo nkuru ntabwo ihumuriza, wibaza ko kudeta yotuma rero ingorane dufise zirangira. Utubazo ni twinshi, ni bande batuteze ingorane? Perezida Murundi yokora ikimugoye nuko areka abamutobera bakidegembya, ko yivugiye ngo ntazobahindura ko abazi, ariko akabareka ngo bazojana harya yarihenze. Ndi nkawe nagira icyo nkora ngahindura ibintu. Nukuri uko bimeze uku nguku birateye ubwoba ndetse birababaje cyane. Aho igihugu kigeze ni habi cyane, ndetse abarundi b'umutima bari bakwiye kujya inyuma y'uwo ushaka guhindura ubutegetsi, amaze twese tugatabara igihugu hakiri kare, kuko biboneka neza ko aho igihugu kigeze ari habi cyane, ndetse igihugu kitagira ugitwara by'ukuri. Nawe aratinya ko muzirikako. Burya muri bo nyine nabo barabona igihugu gikwiye kugarukirwa. Byarayangaye gushika bari hehe? Iyo yakoreye inkuru nziza nawe byomushikira. We byagiye kuyangara yagerageje. Mu gihe igihugu by'ukuri coba gifise intwari zubahitse, harakwiye impinduka kuva hasi gushika hejuru. Gutyo abarundi bose n'inzego zose zo kwiruhutsa mbere n'akarere Uburundi burimwo, mu gihe byoba bigenze neza. Nukuri iyi kudeta nta muntu n'umwe atayikeneye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nukuri biraboneka neza ko CNDD-FDD igejeje igihugu ahatemba, ariko Ndayishimiye akaba yaraje yunyura n'ibyunyukaga, aho biboneka neza ko igihugu kiri mu ibarabara kubera agahahazo ndetse kubera ibibazo bikomeye cyane bimaze igihe biri mu Burundi. CNDD-FDD badafashe ibintu mu minwe, bahindutse systeme yabo yananiwe. Bazane amaraso mashasha na systeme nshasha yo gutwara. Nta gasibya batabikoze, abenegihugu barabyikorera kandi bazoca bajana n'ako karwi kabapfukamye igihugu, hama baryozwe amabi bakoreye abenegihugu kuva mbere. CNDD-FDD badakanuye ngo bafate ibintu mu minwe bakoreho Ndayishimiye hakiri kare, abarundi tuzabyikorera, kuko biraboneka neza ko igihugu kimaze kugera ahantu habi cyane, kandi biraboneka neza ko igihugu kimaze kugera ahatemba ku rugero ruteye ubwoba, aho amakuru menshi yemeza ko aho ibintu bigeze uyu munsi ari habi cyane,
ndetse benshi bakaba bemeza ko ibintu bibandanije gutya ibara rishobora kugwa umwanya n'umwanya. Abajenerali bakunda igihugu ndetse bakunda n'umugambwe wabo CNDD-FDD bari bakwiye gufata ibintu mu minwe bagatabara igihugu, kuko biboneka neza ko igihugu cyamaze kugwa mu isanganya kuva Perezida Evariste Ndayishimiye yamara gushikira igihugu. Biraboneka neza ko igihugu caguye mu isanganya, kandi biraboneka neza ko abarundi badahagurutse ngo bafate ibintu mu minwe byanze bikunze igihugu gishobora gutemba neza cyane, nk'uko amakuru adushikira yemeza ko ariyo mpamvu abajenero bafashe umwanzuro wo gukuraho Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko babona neza ko aho agejeje igihugu ari habi cyane, ndetse bo bakaba bemeza ko badafashe ibintu mu minwe byanze bikunze bashobora kwisanga babuze byose, aho bashobora kubura igihugu bakabura n'umugambwe, kuko amakuru adushikira aremeza ko abarundi ubwabo mu gihe CNDD-FDD itabihinduye ibintu ari bagomba kwikorera ibishoboka byose bakihindurira ibintu, dore ko bamaze igihe baruhijwe n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye.